Hello guys, so welcome back to my YouTube channel once again. Lapen ke nanglitum ta chonghong dingpo dei video kelang aphan abang ke. Athema ajo ding olo mati video ta upload thu longle asapso problem do chet matse dei, YouTube along ta video upload longle ajo ding olo. Bonsitame nanglitum lapu-an neliphan support dun apot dei, ning choropik anlo nanglitum aphan. Lapen ke nanglitum ko-an ma un lapuson thole nang support dun bomoi. Lapen ke pini a-vlogs abang ke lapu-an special to ho, pini la-an ave he, non just room alongsi do neta. Anpar abang ke non abang dokan an damji pulo, labangsi nangpaklang ponpo nanglitum aphan dei, a-place ko-an ma un abang ke. Lasi la-an chotji pini a-vlogs abang ke. Lapen nanglitum aphan isi announcement do, labang ke kecheng non dokan damsi na, anke room nangle-et si nanglitum aphan nang announce po je kopisi do ma, special announcements kopi ma nanglitum aphan nangthanpo. Lapen ke ephoi la room check out tha guys. Jo, lapu abang kitchen lo, lapen abang bedroom lo guys jo. Chitsi, ke ekdom chirimre puja dei. Room itum chirimre puja lapen ke lapu abang kitchen lo guys, lapen ke non abang ke pan helo, lapu abang netum a-room la-an abang ke. Lapen ke guys, non abang ke damsi nang dokan an, lapen nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta. Anke mo room nangle-et si nanglitum aphan ke kopisi special announcement do ma labang ke nanglitum aphan nangthan ponpo. Non abang ke damsi nang dokan dei. Okay, to non room pen ta tet alo, non abang dambomlo tovar lo. Lapen nangpaklangpo guys, lapu check out tha jo. Non lama apor chelongle pin puja dei guys, laso apotsi video abang ke upload ver nedetlo, video along abang. Lasi nanglitum aphan sorry lo labang ke, ning oi ri noi. Lapen ko-an ma un ke labang nangpaklang ponbom aphansi neli ta bor-ipo. Lasi nanglitum just support guys, support, support. Te bok he dokan ta helo e. Non evening kechoi aphan puja lo. Sapso room itum boring ret mati dei. Laso apotsi dokan an dam rai lang puja lo. To non dokan abang open ne open pene chinine lang he dei. Bonsita dam nangkokpo, lang nangpo. Kelelo dokan abang ke. Anpar theklongpo je dokan close ma open ma. Lapen ke guys, announcement ke 19 arni abang ke dei dhamaka lo. Lasi nanglitum halaso video kelang aphan nanglitum subscribe serak rang lapen ko-an ma un nanglitum share non. Supporting e nangkoklo guys. Pen finally dokan nangle chelo jo. So finally, dokan pen ta vanglo, Maggi si van he guys. Maggi lo chetun dampo. Non evening abang ke dei. To ta abang an cho-etlo jada lo he. Non evening aphan abang ke labang Maggi si chetunpo guys. Maggi. Lapen ke nanglitum aphan, neli ahin pen tame anuttin atum aphan ta dei. Happy, happy, happy advance Christmas lo. Nangtum kedo kave atum ta enjoy paka noi. Lapen ke netum si enjoy longledetlo guys jo. Pini advance Christmas abang ke. Si ko-an ma un nanglitum aphan video abang nangvanpibompo dei. Lasi channel abang subscribe noi, like noi, comment noi, lapen room le-et le chetong thu nang non abang. Finally, guys, room nangle chelo jo. Dokan e helo e mati alam e, tebok het mati dei. Dam rai vang rai, dam rai vang rai melo. Room nangle chelo. Pu abang malik atum si dodolo. Pu ahin abang jo. Te room tala khuli lang guys. Yo, finally guys, room arlo si dolo, room nangle chelo, lapen ke Maggi guys. Maggi. Pini ke Maggi lo chitunpo. Evening abang ke. Anpar ke nanglitum aphan announcements abang ke nangthanpo. 19 arni a video abang ke lake dhamaka lo guys, ekdom bordhar puja dei, langmepik anpo. Lasi nanglitum aphan lake surprise lo, mo 19 arni theklongpo. Lapen ke jongsi nanglitum live langji pulote dei, comment along nangpinoi je live langji pusitame, lapen ke Instagram along neli live pusitame nanglitum aphan nangpaklangponpo. Lasi Instagram along jongsi follow le lang pulote la Instagram ID ladak nangpaklangponlo, lasi la Instagram along nangfollow noi. Lapen jongsi nanglitum live lang pulote neli nanglitum aphan live tame nangpaklangponpo, lapen nanglitum aphan nangpa-enjoy po kan ma on. Enjoy longpo nanglitum ta. Lapen laso arni a vlogs abang ke dei pusi pujok lo, dhamaka lo. Lapen netum along dui 19 arni abang ke nebhai ta dopo, lapen ke nanglitum kachinghon Pongtoks ai, Pongtoks Creation lapen Pongtoks Vlogs pusitame alang ta dopo. Lasi nanglitum aphan laso arni abang ke kelangji aphansi ekdom kanghon nangchipidunji aphansi choningri-iklo. Lapen ke chetongthu nang, pini a vlogs abang ke lapu-an e dei guys, just muthe neli ta sapso important pu kam do channel masi video abang continuously pilongledet mati dei. Lasi muthe laso update, laso announcement aphansi pini a vlogs abang kaselam lo he, la room pen dukan edam Maggi chenam dam guys, lasi non abang ke Maggi chitun lang, jat lang, anpar ke nanglitum pen ke mo next vlog along le chetongthu nang. Lapen till then, bye bye and be safe and ride safe. Bye bye.